Rimariyninchik. Rimariyninchik. Punchawpa mitakuyninpi revista semanal Rimariyninchik chayaykamun tukuy willakuykunata apamuspa. Ama suwa mallulla majilla mata llaqtanchikpa uqankichik wawqillaykuna pallaykuna kaynata chayaykamuchkanchik revista semanal Rimariyninchik nisqan programanchikwan sábado domingopi lluqsiykamuchkanchik a través de redes sociales, plataformas digitales nisqantakama riki wawqillaykuna panchallaykuna. Y sábado domingo riki redes sociales, plataformas digitales, un resumen semanal. Y chayñataq riki kay napiñataq kay sapa punchawñataq riki a través de frecuencia de Radio Agricultura lluqsimunchik. Bien, willakuyman wawqillaykuna pallaykuna willakuyman apurawllaman amawtakunamanta riki qaynin pasarunña riki Día de los Amautas paykunata riki kaywan raymiswan karqa pero imaynanpi paykunata kunan yuyarinchik porque justamente kay huk foto riki llapa amawtakunata representan riki wawqillaykuna panchallaykuna. Ima ninantaq chay hayka ninantaq chay wawqillaykuna pallaykuna? Porque amawtakuna ari desde puntamanta pacha riki desde kay educación paqarisqanmanta pacha escuelakunata colegiokunata kichaykuptinku chay fechakunapiqa mana ni ñanpas chayarqachu kunankamapis manaraq wakin ñan wakin llaqtakunaman ñan chayachkanraqchu. Chaymi amawtakuna riki kaq kaypi qawachkanchik amawta panichanchik warmachan warmachan hatunchaña warmachanta qipikuykuspa sapa punchaw riki mana sapa semana seguramente sapa semana kilómetro kilómetrota riki puririn wawqillaykuna panichallaykuna paymi kasqa kay Yolanda Margarita Romero Arteaga payta riki qayna wata fotota riki tomaykullarqaku paysi riki urqunta qasanta riki riq pay jardín de niñosman warmachanta apaq mana riki warmachanta dejayta munaqchu llaqtanpi wasinpi chaypi kaq jardín de niños chayman rinanpaq sino kuska riq kuska warma warmantinta yachachiq riki kay amawta riki kay institución educativapi y chay nichkanchik ari puntakunata por ejemplo kay llaqtanchikkunallapira kunanqa quizás kay cercanchikkunapiqa ña llaqtan llaqtaña carreterapas yaykurullan pero puntataqa mana miki warmakunapas warmakunapas ari karutaraq riqku riki yachay wasiman yachapakuq riki iskay hora kimsa hora puriyku tawa hora puriykunata todo un trajín riki wawqillaykuna panichallaykuna. Y bueno huk yuyaymanari riki kamawtakunata kunan punchawki pasasqapiña kay panchanchikpa kay fotonta qhawaykuspa ñuqapas llakipakuniraq ri punta amawtakuna kunankunapas kay kunan foton kayqa riki recién reciente qayna wata tomasqalla rinallaraq riki richkanku amawtakuna warmakuna yachachiq karu karu llaqtakunata. Mas rimariyku wawqillaykuna pallaykuna mas rimariy chayñataq chaynallataq kay wiraqucham unay chinkasqa karqa riki chinkasqa karqa y ichaqa yaqa chunka punchawmantaña tarirullanku payta kay Luricocha nisqan waklawllanpi Luricocha chay hanan paqchakuna kachkan chay paqchallaman wischuykusqaku wawqillaykuna pallaykuna paymi riki Richard Guzmán Mendoza yaqa chunka punchawmantaña tarinku kay wiraquchata asnachkaqtaña ismurichkaqtaña urusqataña wawqillaykuna pallaykuna kunan riki taqwichakuchkanku riki imaynanpim chay pasarukun riki imaynanpim chay chinkarurqa pim chay aparurqa chayman hinaspa wischuykurqa chayta ninchik riki misti rimaypi es materia de investigación nispa riki kay qhawachkanchik foto riki nakunalla fiscalkuna policiakunalla qhawakuchkan pero chay chay cercanpi riki chunniqninman wischuykullasqaku riki kay wiraquchata. Tarirunkuña lo más importante manaña ayllukunapa riki maskaypiñach ocupakunqa porque a veces mana tarispaqa maskanakunku y maskanakuypiqa a veces llakiya riki sasa ya maskanakuy wawqillaykuna pallaykuna sasa. Pero kunan ña tarirunña hinaspaqa bueno ayllukunapas ñachá kusisqaña riki velaykullaspa pampanakuykunqaku manaña más preocupación kanqañachu. Entonces ya chay willakuy chayari. Chayñataq riki kay wan mana kay Huantapi sino kay napi Totorillapi paradero Huanta ninchik chaypi choque karusqa mama siempre riki kay Totorilla chay cercankunapi carrokuna chocayta yachan aw chocayta yachan imaynanpi porque llañullaya kay ñanninchik kay Huantaman riq kay yunkaman riq ñanniyki kichkiyarunña riki wawqillaykuna pallaykuna chaypi riki karusqa choque entre combis riki aw mana pasita qunakuspa kayta ruranku kay combikuna riki aw. Ari chirim wawqillaykuna pallaykuna anchallataña waqtaykaramuchkan. Ayta tukuchaykuspanchik ahí mismo may tukuqña pasasunchik kay programata riki siempre aparimuchkaykichik qamkunaman riki aw. Ari chaynan pasakurun kay paradero Totorilla chaypipas chaqay iskay combikuna chocarullasqaku kay hukninta allin ñaqturusqa kay hukninta huknintañataq waqtanta riki aw. Bueno kay carrokunaqa mantenimientoman mandana riki aw. Mas rimari wawqillaykuna pallaykuna mas rimari riki kay programallanchikpi chayñata riki kay unquy pachamanta riki rimarisunchik aw kay unquymanta hinaspa nisunchik riki aw Iquitospis wawqillaykuna pallaykuna operasqaku riki y chay Eric tayta Eric Ramírez 52 años payta operasqaku hinaptinsi riki gravichakurun chay operasqanku hinaspan wawqillaykuna pallaykuna wañukullan riki aw wañukullan. Chaysi riki chay necropsia nisqanta riki autopsia nisqanta ruranku autopsia nisqanmi chayta ruranku hinaspas tarinku riki chay operasqanpi chay gasa o sea chay limpianan chay yawar limpiananta qunqakurqa riki ukunpi hinaspa chaynintinta cerrarura riki yawa yawarchachi kara posible hinaspa sumaqtachu lavayku limpiar chay gasatapas wichqarqa chay riki wawqillaykuna pallaykuna ismupakururqa contaminación nisqanta aparuq hinaspa riki astawan wañuykachin mana confianza kanchu wawqillaykuna pallaykuna kaypi kay hospitalkunawan riki 52 años allin watallanpiraq wawqillaykuna pallaykuna kay 8 de marzo tam operakusqa kay clínica Emanuel nisqanpa clinicapi clínica riki particular chiki claro pues particular wawqillaykuna pallaykuna chaypi operakusqaqa mana riki hospitalpichu riki chay riki claro chay fichakunallaqa quizás chay gasa riki enterochallaraq kaspa limpiochallaraq kaspa riki sanoyarqa riki chaymantaqa ismumurqa ismumurqa qhiyayarqa riki chay gasa riki qhiyayarqa porque kichkallapas manachu ya a ver kichkallawanpas tipakuri o mana kichkawan tipakuspapas a veces tipakunchikmiki astillachawan riki yantapa astillachanwan imawanpas hinaptin chay ukuchanpi quedaron hinaspaqa imayna nananqa riki nanan nanan chaymantaqa qiyayamunqamiki hinas kikillan pawanqa mana hurquruptikiqa kikillanmi pawan hasta itallapas hasta ima kichkallapas qiyayan hinaspanmiki chay qiyaruspan riki pawacharamun riki qiya qiyachantin chay astillacha riki chay astawan gasaqa riki mana pawamuy atiq suma sumaq ukupi wichqasqaraqtaq y chay riki ismuramurqa qiyayarurqa hinaspa riki wañuykarachirqa a ver desde marzo marzomantaraq abril, mayo, junio, julio yaqa tawa killamanta wawqillaykuna pallaykuna wañukusqa chay infección generalizada nisqan infección generalizada porque qiya qiyakarurqa chay qiyata riki vena apaykurqa cuerponman chay cuerponpi purirurqa chaypi sutin infección generalizada wawqillaykuna panchallaykuna así que cuidado siempre kayna operachikuspapas. Mas rimarirku wawqillaykuna pallaykuna mas rimari kay programallanchik kunanqa riki tarikuchkanchik punchawmi 13 ña 13 julio killa mallay mama. Pillapas ripukuykuchkan apurawchallaman mandakusqa hinaña. Paqarinqa 14 ichaqa 15ña, chaymanta Juliopas waqtaykamunqaña, huknintaqa 28 musunña. Amaya, amaya chayna kachakuychikchu. A ver, haykapim kachkan 28 de julio, lunes, lunes 28. Entonces, kay semana, huknin semanallaña, iskay semanallaña prácticamente. Hinaptinqa ya lunes 28, ya kay semana, huknin semana hasta 25 clasificaykunqa, chaymantaqa riki. Chaymantaqa warmakunapas hasta vacacionmanña yaykuykullanqaku, vacacionmanña, vacaciontaña gozaykullachkanqaku, iskay semanallaña aguantaykuna kachkanqa riki wawqillaykuna, panichallaykuna. Bien, más rimari wawqillaykuna, pallaykuna, más rimari kay minería nisqanmantataq rimarisunchik wawqillaykuna, pallaykuna. Yachasqanchik hina riki kay minerokunam parota ruwachkanku, kay wakiqninkuqa kay junio killa tukuymanta, wakiqninkuqa kay julio killa qallariymanta, wakiqninku 15 punchawña, wakiqninkuqa 10 punchawllara, wakiqninkuqa yaqa 3 punchawllaraq riki, porque juevesta, viernestatara qallaykurqaku, por ejemplo, mineros de Puno, mineros de Puno, mineros de Cusco, paykunaqa qhipataña qallarirqaku riki. Mientras pataskuna riki qallaykusqaku junio killa tukuymanta, kay Arequipapiñataq junio killa, julio killa qallariymanta riki. Tinmi chaymanta riki kay Confiet wakiqkuna nichkan mama Boluarte parlachaykuspayki ya solucionaykuchik chayta allin buenasllapi, hinaptin riki contestan chayta, hinaspa riki nin ya parlachaykusunchik paykunawan, pero ichaqa manam parlasunchu chay mineros ilegalwanqa. Pero wawqillaykuna chay Reinfo manaña kanñachu hinaptinqa llapa challanku mineros artesanales o mineros comunales paykunapas yaykurunku chay ilegalidad nisqanmi, hinaptinqa piwantaq parlanqaqa mama Boluarte nin kaypi mana entendinchikchu kaynaya kay gobiernokunawan. Paymantaqa nin arí parlarisunmi paykunawan nin, pero nintaq manam chay ilegalkunawan parlasaqchu, hinaptinqa piwantaq parlarinqa chay solución kananpaq. Chaynamiki chay qipanchay riki wawqillaykuna pallaykuna llaqta qipanchay aw. Paykunamantaq parlanqasa, pero paykunamantaqa disimulanku riki seguramente en vez de kay mineros ilegalkunawan parlananta seguramente parlanqaku chay mineros legal, o sea chay hatun empresakunapa representantenwan riki. Hinaspa ninku ña solucionman yaykurunchikñam nispa riki, chay minero ilegalta chinkachisun, legalkunatañataq ya escribikamuychik. Pero chay escribikuypaq requisitokuna sasa cumpliy kachkan, mana fácil cumpliyllachu, hinaptinqa chay pasarutinqa niraykichikmi manan escribikunkichikchu, jodikuychik ya llapaykichik ya chinkaychik nispa chinkachinqa imapaq kay hatun mineros empresas mineras nisqankunamiki chay mineros ilegalkunapa kasqanta munapayachkanku riki, porque kan tarinku riki wawqillaykuna paywan chay hatun empresas mineraskunaqa yanqas tuqunku riki allpakunata kaypicha mineralta tarirullayman nispa, a veces manas tarinkuchu riki, pero kay mineros ilegalkunapa kasqanpiqa kachkan ya quri riki kachkan, nadallapas achkapas kachkan puni chay chiki chay ilegalkuna riki chay mayllakuspanku kutakuspanku riki siempre tarichanku imallatapas riki. Entonces kay kay situacionqa kay mineros ilegalkuna chinkachiña chaytaqa ninchikña wawqillaykuna pallaykuna. Ña pataspipas chaqay riki pataspipas mineros ilegalkunapatas mana riki chay qurinta hurqumunankuta dejanqakuchu. Camionkuna ima qhipiyuqpas hamunqa chaytas cuidachkanku wawqillan karunñas control waka pataspi control kachkan hinaptinsi ima camionpas apamunqa hinaptinqa qhawanqaku revisanqaku suma sumaq revisasqas pasamunqa tinsi chaywan paykuna controlanqaku chay minero ilegalkuna ama chay mineralninkuta apachimunankupaq pasachimunankupaq wawqillaykuna pallaykuna. Si bien cierto kay llapa militarkuna chaypi wakpi chay minakunata lliw bombardeaykunku, pero llapachallantaqa manami atirunqakuchu cuidayta riki chaypi wakpi entarakunallapichu cuidachkanku siempre pakan pakan aunque sea tutan punchawpa riki como uchkukunallapi llamkanku chay uchkukunapiqa llamkakuchkanku riki disimulado ya, pero chayta necesariamente hurqumunanku riki hurqumunanku chay mineralkunata hinatin chay control kachkan chaypi wakpi hinaspas mana pasachinqachu. Solamente pillapata pasachinqa chay minera poderosallapata wawqilla chay Roque Benavides. Roque Benavides, justamente chay Roque Benavidesmanta kayman churaykamurqanichu, a ver qhawachaykusaq, qhawachaykusaq paypa fotochanta, chay wiraqucha Roque Benavidespata, manam kaynapim kachkar publicasqaypim kachkarqa, manam fotonta churaykamusqanichu, riki kaypi kachkan, anki ña unayña puririq igual kunanpas churaykusunchik rikaw kayta urachanman qhawanaykichikpaq. Kaypi ima nichkantaq wawqillaykuna pallaykuna, bueno, churachaykusun chaymantaña riki rimasun. Ahora sí, kaypi ima nichkantaq wawqillaykuna pallaykuna, kay ONG minera de Roque, o sea, Roque Benavides, aparte chay kan riki empresas minerankuna, kan riki nampas riki kay banconkunapas, kan chay hatun supermercados, hipermercados nisqankunapas, o sea, llapachan kapun kay Roque Benavidespaq, dueño del Perú. Payllata qullqichachkanchik wawqillaykuna. Incluso kan ONG ninpas chay minera chay llapa suwakusqan riki como kakun qullqin riki chaywan financian hasta congresistas, chaysi kunan congresopi kachkan 22 congresistankuna wawqillaykuna pallaykuna, chaqay compra 22 candidatos congresistas nichkan riki. A 2011 pi 2022 pi igual chaypi rantirqaku wawqillaykuna, kunanpas igual rantin, chaymi kay congreso chaynataq kay mama Boluarte defendichkan chay hatun empresakunata. Y kay mineros artesanales o mineros comunales chaynataña sutinchasunchik, ama minero informal nispaqa rikaw, pero claro, gobiernoñataqa sutinchachkan riki, llapallan chay prensa mermelerampas mineros informales, mineros chayllatañam paykunaqa repetichkanku yaq loro hina rikaw. Mana sumaqta, aunque yachanku ya yachaytaqa riki, mana yachachinamantachu, sino a propósito ya chaynampata riki sutinchanku imapaq, chayna sutinchaspa riki paykuna kay mineronchikkunata yanqachanankupaq ya chaypaqmi riki. Entonces kaypi nisunchik kay tayta Roque Benavides chay congresistakunatapas rantikuykun, congresistankunapas candidatonkuna, entonces mana payllachu kachkan esta mineriawan llamkaqqa, cantidad kakuchkanku wawqillaykuna pallaykuna. Chay hatun empresakuna, ahí está Pelosiotel Perú, canadiense, ¿no? Chaymanta chay kachkantaq este kay Benavides, Roque Benavides, mana mana Buenaventura niymancha, empresa canadiense Buenaventura, chaypis canadiensetaq. Buenaventura, chaymanta kachkantaq riki kay napi kay Pataspipas rikaw, poderosa, otra minería poderosa, mana chayllachu, chay huk iskayllata rimachkanchik, son yaqa 40 masnin hatun empresas mineras kay Perú suyunchikta lliw lotizanakurunku. Chay aslla wawqillaykuna nispanqa chaypi wakpi minanku kakun wawqillaykuna pallaykuna, chakra minanku kakun. Chay chakramanta haykallata paganku watapi sapa hectareamanta, o sea, qam chakraykita alquilakuwaq chay Benavideskunaman, chay empresa minerakuna haykatata pagasunkiman watapi hectareamantaña, hectárea chakramanta haykata pagasunkiman, solamente 3 dólares. 3 dólares haykataq 10 solcitos, wawqillaykuna, 10 solcitos watapi hectareaña. Pero chakranchikkunaqa campesino puraqa haykapitaq alquilanakunchik? Taksa chakrakunallata 100 soles, hasta kay watatapi hasta 1000 soles cuestachkan riki yakuchayuq chakrakunaqa riki, Pero chakralla, taksachalla, ni hectareapis kanchu, apenas apenas media yugada, una yugada, chaynachakunalla, yugadallanpi, mana hectareanpichu. Entonces kay empresakuna como si nada, chaytaq pagaykarin chay impuestota, hinaspa paykunamantaq pagachkansa impuestota, minera formalkunaqa paganmi impuestota nispa. Claro, chay 3 soleschata pagaspanku o 3 dólareschata, dólares ninpi, chay dólar 3 dólareschata pagaspanku paykunaq dueño. Entonces mineros kay artesanales, mineros comunales paykunatañataq no, qamkunaqa kankichik ilegalmi, manam pagankichikchu. Incluso kay redes sociales chay hatun prensa mermelera ima nichkanku, chay mineros ilegalkunaqa kayna qullqitam suwakunku, kayna qullqitam chinkachinku, kayna qullqitam mana pagankuchu, pero kay mineros chay según registros de Reinfo nisqanmi hinaqa haykatas paganku, paganku impuestonkuta. Mastaraq kay Benavideskunamantaqa, chay hatun empresas mineraskunamantaqa mastaraq impuestotaqa paganku. Claro, aparte chay impuestota 3 dólares chata paganku chakramanta, naspapas, claro, kay hatun empresakunata riki pagachinku chay canon nisqanta, chay sobre canon regalías nisqankunata, chaychakunata pagachinku riki aw. Chaychakuna riki servichakun, pero chaykunaqa ninchikñam wawqillaykuna paykuna manam riki impuesto pagaychu. Manam chay canonqa impuesto pagaychu, manam chay regalía nisqan impuesto pagaychu. Chaytaqa gobiernom quitachakurun riki, presos conchudos, kay sutichawan ya qumuychik qullqichata nadallatapas municipionchikkunapaq mana chayqa paro protestam kanqa, sí, chayllawanpas engañasunchik ya. Paykuna pagachkanikumiki gracias a la minería kan qullqi. No, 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 no. Gracias a la minería hay pobreza, wawqillaykuna pallaykuna, hay pobreza. Chaychiki chay yachaysapapas wiraqucha nirqa riki, peruanokunaqa quri bancapim waqtapakuchkan, puñukuchkan. Pero mana porque qilla kaspachu, mana, mana, mana. Sino chay minakunata mana atiswanchu llamkayta ñuqanchik. Imaynanpi? Primero, kay gobierno peruano limitawanchik wawqillay, mana riki llamkananchikta munan. Segundo, porque chay requisitonkuna sasa convencer, maquinariakuna necesitan y mana entrenamiento imayna chakra chakrachik más fácil riki, hasta papa ruruchinapaq yachaypaqmi riki, mana yachaq papa ruruchiq yaykurun hinaspa fracasaruwaqmi wawqillay, papa ruruy fácil challa kachkaptinpas, ima sasataq kanman. Papa yapurachiy, hallmarachiy, hinaspaykiqa ya cosechastinña riki, pero mana yachanaykimiki ima tiempopim fumiganayki, ranchanmanta, llama llamanmanta, imankunamantapas riki, waytunmanta. Entonces mana yachaqta vencerusunkimiki, chay agriculturapipas. Igualito kay mineriapas wawqillaykuna pallaykuna chaymiki aslla riki chay minería comunal o artesanal nisqanman dedicakunku. Chay yachaqkunalla riki paykunallataq yachapakuspa llamkachanku riki chay yachaqninqa chayllaman dedicakunku, mana yachaqnin esoqa riki mina no, agua sí, agro sí nispakuna nichkanchik riki, pero chayqa chiqapya riki, porque chakrata chakrallam costumbrarunki mana mineriamanqa hinaspaqa imaynatañama este mana mineriata atispaqa chakrata ruruchinki si chakraykita venenarunqa, hachacharunqa hinaptinqa. Entonces estamos en lo cierto pues, ¿no? Entonces, pero kayta kay hatun empresakuna, kay hatun empresas transnacionales, porque kay Benavides pues wawqillaykuna pallaykuna chay hatun empresaman, empresa canadiensemantaqsa pertenecen. Y solamente nada chaylla chay nada chayllas chay nachan tupuchan wawqillaykuna paypaq chay hatun hatun empresapas riki kakun a nivel mundial minankunaqa chaypi wakpi chay empresas fantasmas como Roque Benavides patina utilizan riki. Entonces paypas rantikun chay jefellanman, patronllanman kay Roque Benavidespas. Pero chay qullqi pagasqan riki, nadachata pagay partiytaqa partimuchkan, pero chay nadacha riki kay Roquepaqa ñuqanchikpaqqa millones pues wawqillaykuna, millones. Y chay patronninqa apakun, uf, de gratis apakun wawqillaykuna pallaykuna, billones quri chaqaya nachalla gramo, mana gramopichu sino onza ninku, tupunqa riki onzapim. Huk onzachalla más de 3000 soles, hasta 3600 o 3300 chayna cuestan wawqillaykuna pallaykuna. Huk onzachalla. Ni kilomanpas aypanchu onza wawqillaykuna pallaykuna. Haykataq a ver kaypi tayta Googleta tapuykusunchik. A ver, una onza por kilo, onza por gramo, onza por gramo. Ya hayka gramotaq onza wawqillaykuna pallaykuna. Son 28 gramitos. ¿Ah? Ni 100 gramos vamos aypanchu, ¿no? Son 28 gramitos una onza. Chaymi chay tupun wawqillaykuna, son 28 gramos nada más. Más chan, picuchan rika, 28 y picos. Una onza. Y huk kilo, a ver, tikraykusunchik, a ver, kaypi rika, mejor. Kilo por onza. A ver, kilo por onza. A ver, chay kilo A ver, un kilo son 35 onzas. 35, a ver, tupuykusunchik, a ver, huk kilollamanta haykatataq hurqunku, kaypi kunallam tupuykusaq wawqillaykuna pallaykuna calculachaytaraq hurquchaykamusaq. Pues calculadorllawanñataqma, ¿no? A 35.5 274 por 3600 a 126,000 soles huk kiluchalla wawqillaykuna pallaykuna huk kiluchalla 126, 100, casi 127,000 soles wawqillaykuna. ¿Ya? 125,000 mañana redondeaykusunchik. 125,000 soles wawqillaykuna pallaykuna huk kilo de oro, kilo. Kilo riki aychachayllam chay oropaq riki llasakun nadachalla wawqillaykuna pallaykuna manam kay wasi ruwakunanchik ladrillos aychu chayna saysuqa riki 5 kilos hinaña wawqillaykuna pallaykuna kay ladrillo qhillu chay puka ladrillo wasi ruwakunanchik chay sayayqa yaq 5 kilos 10 kilos hinaña wawqillaykuna pallaykuna chay sayay, ¿no? Entonces uchuychalla barracha riki fierro riki qhillucha chay son más de 125,000. Entonces hayka qullqitataq qipikuchkanku. Kay Benavides chay wakin empresakunapas wawqillaykuna son testaferros de esas grandes empresas transnacionales. Chaychik paykunamanta qullqichata quchaykamuy chaywan ya ONG kichasunchik congresistakunchik congresistakunata capacitasun rantisun ñuqanchik favorninchikpi kananpaq gobiernota rantisun Castillota presuchachisunchik ya un milloncito un milloncito uf. Qullqita cobraspankum chay Castillotapas uchku wasiman apaykurqaku chay policiakuna chay generalkuna chay juezkuna chay fiscalkuna wawqillaykuna cada uno un milloncito han recibido, un milloncito. Chay taksankunalla, pero chay jueznin chay juez chay Castillo wichqaqnin haykatataq cobrakurqa? 35 millones wawqillaykuna. Chayna qullqita bolsikukuykuspanmi Castillopaq firmaykurqa uchku wasiman ripuy por golpe de estado nispa. Chaymi kunankama uchku wasipi tiyachkan. Presoqa kachkan manam huchallikusqanmanta, sino qullqiwanmi rantirunku tayta Castillopa kay hawapi palaciopi tiyakuyninta uchku wasiman apaykunankupaq. Entonces qullqi rantiwan rantisqam uchku wasipi tiyachkan kay tayta Pedro Castillo. Chaynam. Ña nikichikña pasaq chay fichakuna chay programanchikkunapi haykata sapa general, sapa juez, hasta fujimoristakuna kay Castillo harquqnin chay mana Patricia Chirinosmanta qallaykuspa cada uno a par de milloncitos rakinakuraku wawqillaykuna por congresista. Hayka congresistakuna Fuerza Popularpi hayka millontataq chay rakinakuraku? Uf, harta plata wawqillaykuna pallaykuna. Kay Castillota uchku wasiman apaykunanpaqqa qullqim corrikachakurqa mana yupay ati. Chay hatun generalmanta qallaykuspa hasta chay presuchaqnin soldadokuna chay soldadokuna y chay porque marinkuna chay presuchaqnin karqa chay policiakuna. Chay mama Patricia Benavides riki chay kachkan fiscal de la nación, hayka millonta wayqachakuyku. Chay chayqa nichkani chay juez Chicle chay tayta Castillota uchku wasiman wichqananpaq hayka millonta cobra? 34 mil 34 millones de soles nisqantam bolsikukuykurqa hinaspam Castillopaq firmaykurqa uchku wasipi tiyachun golpista nispa. Y kunankama chay juicio kachkan y chay juezkuna fiscalkuna rantisqa kachkanku rika, porque sichum Castillo chay qullqiwan uchku wasiman apaykusqankuta yachakurunqa paykuna uchku wasiman yaykurunman hinaspinmi paykuna munay mana munan tiyachinanku uchku wasipi tayta Castillota. Chayna chay situación wawqillaykuna. Entonces kay minería chay tayta Castillo uchku wasiman apaykunninpas kachkan, porque chay concesionkunatamiki pagachiyta munarqa paymiki chay impuestokunata rika debikunkichikmi wiraquchas pagaychikya nispa pagachirqa. Entonces en vez de chay paganankuta mejor pagaykusunchik juezkunami ya manaña pagasunñachu ya juezkuna uchku wasipi tiyachinqa. Esa es la situación, esa es la verdadera situación wawqillaykuna panchallaykuna. Ma rimari kay programallanchikpi ma rimari chayñataq riki kaytaqa rimarunchikña ma Huantapi cataratapi tarirunku kay tayta Richard Guzmán paytaqa rimarunchikña. Masta rimachaykusunchik, a ver kayllaña kachkan. Midis Midis wawqillaykuna pallaykuna kaqlla huk programata kichamuchkan. chay qhali warmata riki wasi mikunaman tikrarurqaku, chay wasi mikunatapas wichqarunku, kunan huk programataña kichachkan riki chay desayuno escolar. Pero hina chay problemayullachu kanqa imaynay wawqillaykuna pallaykuna, pero manas llapan llaqtapichu, manas llapallan institución educativapichu chay qhali warma o wasi mikuna ima sutiyuñay kunan rikurimus, pero hina chay programalla hina chay qullqillawan. Y chaysi riki wakiqlla beneficiakunanpaq wawqillaykuna pallaykuna ruwamuchkanku, wakiqlla beneficiakunankupaq. Chayna kachkan kay situación wawqillaykuna panichallaykuna kay Perú suyunchikpi. A ver, chaymanta imatawantaq kaypi rimarisuanchik, a ver kachkanraq horanchik rikaw, sí, pues wawqillaykuna pallaykuna kunanpaq aschalla rimaytam apamurqani riki wawqillaykuna panichallaykuna. Chaynallataq, chaynallataq nichkaranchik riki tayta ¿cómo se llama? Porky, Porky, el chancho, kuchi. Tayta kuchipapas riki kachkan notician wawqillaykuna pallaykuna. Tayta kuchi riki ña chayarachimunña chay vagonkunata riki, vagón ninmi mana niki hukchu sutin rikaw. Kay ña kay bus niswan riki ñuqanchik, mientras que trenpiñataqmi sapa chay pisachapa vagón. Entonces kay trenpiqa pisa pisata riki watanaruwaqmi chunkatapas hasta pachaktapas watananku, hasta maypim tren más largo nista Europapichu o Estados Unidospichu. Yaqa 200 pisanasqa wawqillaykuna kuykaynaña kay urquta qispiykamun, waklaw urquta qawarinki chinkaykuchkan y qipanqa manaraq rikurimunraqchu. Largollay largo kuyka hina chay tren wawqillay, kuykapas uchuychalla rikaw, pero machullay machu pisanasqa, porque chay trentaqa pisanaylla pisanachaykunki rikaw. Chayta riki kunan almacenllaman apachkanku, manaraq Ministerio de Transportes autorizachkanraqchu, manaraq chay Limapi chay ATU nin chaypas mana autorizachkanchu, porque ATU autorizanan Limapiqa, porque metropolitano pero con pasajerota riki Chusicamanta Limaman apakachakunqa rikaw. Callaomanta riki, Callaomanta qallaykuspa y sapa distrito, achka distritukuna beneficiakunqa chay chay trenwan rikaw, pero chay trenkuna riki mana chay kunan chay Alan Garciapa chay tren rurachisqan chayqa tren eléctrico, chay funcionachkan riki mana hachachaspalla rikaw. Pero kay tayta Porquipa tren apachimusqanñataq trenes Caltrain chayñataqsi riki diésel putututukuspan riki apakachanqa runata, y chay riki Ministerio de Transporte mana autorizachkanraqchu, porque chaqa nichkanchik iskay chakakunas, chay chaka colonialkunas wawqillaykuna pallaykuna faltaron tupun rikaw, faltaron. Yaq 30 centímetro nisqan faltaron, ya kimsa cuarta, kimsa cuarta hinas faltaron riki, hinaptin chayta allichananku, chayñataq nichkan transporte y comunicación nin riki manam presupuesto kanchu chay trenpa purinan ñanta allichachinaykupaq nispa. Chay concesionariochik allichachin, concesionariopas nin mana suficiente kay purichakuchkaniku, porque chay tren runa apakachananqa, incluso chay tren Caltrain nisqan puro fierromantas más llasakuqsi. Ten chay allichachiyta munaspaqa Lima como kichanqa kikin allichachikuchun munaspaqa ninakuchkanku wawqillaykuna pallaykuna. Y pero tayta Aliaga imanintaq chay llapa izquierdista llapa caviarmi mana trenniy llamkananta munanchu. Chayqa cuentoñam wawqillaykuna, cuento chinoñam. Runaqa hasta ñuqapas rimachkani porque imam kaqta razonninta riki aw. Kaykunam problema kachkan facilla tren Aliagapaqa riki aw. Ya mana riki kanqachu ya simplemente kay julio killamanta qallaynan kara mana qallarinqachu. Simplemente dice ya presupuestaykusunchik allichachinapaq haykataq cuestanqa un proyecto de emergencia. Desde Callao hasta Chosica tren mantenimiento. Porque ña qatiparunkuña chay rielkunata chaypi wakpi incluso porque chay trenqa riki kaspichapi chakasqakamam kachkan riki hasta chay kaspichankunapas lliw huklawkunapiqa lliw tuqyaparunña cualquier momento llasaywan chay rakikuruspan chay tren tiyarunman chayllapi. Paqway mana puriq rikurunman chay trenkuna. Porque achka hawaqpis chay raqrarqarinña chay chawpi chakachankunas lliwña kachkan pakisqakuna, incluso ñutusqa nichkanku chaykunatas tarinku. Entonces chaynapi mana autorizasqachu kachkan, ni siquiera tiene paradero, ni siquiera tiene paradero kay tren de Aliaga, pero kunanqa ima nichkantaq, ni paraderollanta ruwachkan. Manan chay comunistakuna munanchu trenniyta, chay paykunam harkakuwachkan, paykunam malograchkan kay trenniy purinanta nispa wawqillaykuna pallaykuna yanqata rimakachan chay tayta porque mana atinchu trennin churayta hinaspaqa tumpachkan izquierdistakunaman, comunistakunaman o chay caviarkunaman wawqi kunanqa en vez de comunista nina caviar, caviar kunan chay caviar sutitañam tarikurunku porque prohibirachin tayta nachika kay cerronchika ñuqayku kaniku izquierdaqa amaya izquierda niwaykuchu ya vamos a llamar entonces caviar, caviarwanña riki paykunapas chay cerronistakunapas caviar, caviar nichkankuña riki caviarman tumpachkanku wawqillaykuna mana riki caviarchu acaso este ima nisuntaq proyectota mana presentan, caviarchu presentapunqa proyectota, caviarchu chay tren chakaman huntarusqanta allichachipunqa mana miki. A veces claro wakiqkuna quizás kan razón, wakiqkuna riki hasta mana razonkunawan rimanku kaypiqa imam kaqta nisunchu wawqillaykuna pallaykuna. Porque Aliaga mientras chay tren apamunankamamiki chay rielkunata riki allichachinman karqa riki suma sumaqta riki revisachinman karqa a ver chay tren purinanpaq hinachu paraderokunatapas kaypim kanqa paradero kaypim kanqa kaypim kanqa nispa hasta paraderokunatapas tupuparunmankuñami karqa. Paraderokunapas ya yachasqaña kanman karqa kunanqa maypi tren sayakunqapas atisqanpi sayakunqa. Chaynakunam kachkan kay trenmantapas wawqillaykuna pallaykuna. Chayñata riki wawqillaykuna pallaykuna kay Fiscalía del Perú chaymanta riki lluqsimun kay rimari riki kay Congresopim leykunata rurakurunku y chay leykuna mana allinchu kachkan nin wawqillaykuna pallaykuna. Kay Congresopa leyninkunas kay Perú suyunchikta sasachakuyman apachkan chaynata nin kay mama fiscal Fanny Quispe, Quispe masiraq kasqapas pay riki desde Fiscalía Especializada Crimen Organizada chaymanta rimarin ari kay gobierno leykunata hurquramun hinaspa mana chay huchayuqkunata investiganaykupaq dejawankuchu chay leykuna. Porque practicaman churaykuniku hinaptinmi leykuna harkaruwanku chay crimen organizadokunata, por ejemplo, investiganaykupaq. Porque crimen organizado hasta partido políticokunapas kunanqa hasta crimen organizado partidota formaykunku, suwa delincuente pura munasqankuta rurakunankupaq atiyman chayaruspaqa rikaw. Entonces chaykunapan sutin crimen organizado. Pero chay crimen organizadokunatapas kay Congreso leykunata riki lliw tikraparon rikaw. Chay huchayuqkunapa chay iman kitaytapas Congreso niykara manañam chay extensión de dominio, no, no, no. Manañam chay kanqañachu, chaywanqa manaña. Por ejemplo, narcokunapata carronkunata kitanku, hinaptinmi kay Huamangapipas chay PIP o chay Jirón Libertad chay hanaychapi riki ex PIP chaypi riki carrokunaqa yanqancha sayarayaq riki narcopa kitasqan, narcomanta kitasqanku. Wasintapas kitarapunku chaypi kunan riki policiakunaña yachachkan rikaw, famoso el Torre. Kay paradero Vinchos chay urachampi rikaw chay pista paradero pista chay urachampi kachkan riki chay famoso Torre chaytapas narcomanta kitakusqankumiki. Chay extensión dominiowanqa hasta narco chaytapas kutiykachikunqa, kitarunqa kaqlla policiakunamanta. Porque chay extensión dominio wawqillaykuna pallaykuna mana dejanchu riki, por ejemplo, chay narcokunamanta chay imankunatapas kitanata. Únicoqa chay operativopi chay bombardeaykapunku chay laboratorionkuta, chay maquinankunata kañaykapunku, único chayllachik. Pero ima valorniyuqma chayqa, valorniyuq kachkan chay hatun maquinariakuna, qullqin bancokunapi millones, millones, wasi ruwachikusqan chaykunamiki chaykunatami kay gobierno riki a través fiscalía de riki kitaq riki hinaspan chayta rantikuspanñataq chaywan riki recuperaq asllatapas chay gas chay juiciopi gastasqanku qullqita riki wawqillaykuna palaykuna. Chayna kachkan kay congresopa ley ruwasqankuna manan allinchu prácticamente este kay juicio ruwananchikpaq kay llapa huchasapakunata chay principalmente chay crimen organizadokunata nispa rimarin kay mama fiscal Fanny Quispe wawqillaykuna panichallaykuna payqa ñaninchikña imapim kasqa rikaw chay crimen organizado o investigaqmiki kasqa kay panichanchik y chaymiki chaynampata rimari. Chayñataq riki tukupananchikpaq kay Taste Apple Apple ninchik ima cha Taste Atlas Taste Atlas mamallay mama sasa rimaykunataqma rimaychakuna ari mana ñuqanchikpa rimayninchikpichu chaykunata ruwamunku astawanqa ruwamunku riki kay este huklaw idiomakunapi rikaw. Por ejemplo, imaynanta taste Atlas Atlasqa riki huk hatu hatun runas kasqa riki kay pachata qhipikuykuspan rumiyarusqa ninku Atlas. Ari chaynan chay mitología griega nisqanpi niq riki chay Atlasmi kay pachata riki marqarayakuchkan qhipirayakuchkan. Paysi riki chay Atlas muyuchispa muyuchispa riki qhipin. Mana chayqa wichiykunmansi chay abismo nisqanman kay planeta Tierra chaynaqa dibujochapas Atlas chayman chay Atlas suti. Chay taste son bueno ima ninanya chay taste. Entonces paykuna niykaramun imatataq wawqillaykuna pallaykuna kay Perupa allin mikuyninqa pues paykuna sapa wata ninku chaymanta sapa wata ñuqapas siempre sapa wata willamuykichik kunan kachkan 2025pi hinaspa ima niwanchikcha ima niwanchiktaq mejor platillo del mundo mamallay mama pollito a la brasa y nuestro cevichito chaynaqa llapanchik kay mikuychawan riki wawqillaykuna pallaykuna kusisqa kasunchik un cevichito y su pollito wawqillaykuna pallaykuna mejor platillo del mundo enteron pachapi enteron mundopi platokunamantapas ancha achka achka alli allin suma sumaq miski miski llaqwapakuspa mikukuyqa cevichichanchik cevichito peruano y su pollito a la brasa ari polleriakuna kakunmi kaw kay Perú suyupi cevichería pollería chayna sutiyuqkunami kaw mana restaurante ninchu rikaw polluchapa rantikunanqa ay pollería nispa kichakuykunku chay cevichicha rantikunanqa es cevichería nispami kichaykarinku rikaw. Entonces ahí está Atlas Atlas niwachkanchik wawqillaykuna pallaykuna kay peruanokunapaqa chay suma sumaq mikuchakuyninqa es cevichito y su pollito a la brasa. Primer lugarpi pero kachkan mamallay man ganaruwasqanchik primer lugar porque kaypi según Atlas kay último tuputañam kayta hurquramunku porque watan watanmi kay Atlasmanta willaraykichik hasta paykuna hurqumunmi el plato peor del mundo imam kasqa el plato peor del mana mana miskiq millakuypaq ninan chay rikaw. Entonces pichqa pichqa mana pichqallachu chunka mana ni chunkapaschu mamallay mama pachak pachak mikuykunatas enteron pachapi kaytaqa rimachkanchik mana Perullamantachu Estados Unidospi Europapi Japonpi Chinapi Franciapi maypiñapas chay pachak mikuytas maskarunku miski miski mikupas mikuykunata llapa runapa mikunanta. Chaysi primer lugar lechona colombiana mamallay mama ima mikuy chay kakun lechona colombiana chay lechonas ganaron llapachan platokunata ima mikuyñayaq chayqa kakun wawqillaykuna pallaykuna chay lechona colombiana chayna sutin chay plato la lechona colombiana lechonada lechonada kaypi ruwakunchikmi pero seguramente paykuna diferentechata ruranku riki chay lechonadata por ejemplo chay pachamankallatapas diferentetam cada uno ruwachakunchik pachamanka a la olla kan pachamanka este depende aderezuyuq wakiqmi qurachakunawan aderezunku wakiqñataqmi hina normal kay nawan kay puka uchuwan ajusllawan chayllawan aderezanku depende aderezo chay pachamankanpas riki rurasqa cada uno saborniyuqkamamiki pachamankas pachamanka un sabor, dos sabores, tres sabores, cuatro sabores, cinco sabores, mayllapachaña kuchi ayka, pollo, oveja aycha, joe aycha, trucha, cinco sabores rikaw. Y llapachallan hasta papapas, habaspas, umintapas, chuqllupas, mallay mama. Chaymi chay pachamanka rikaw. Pero según riki ruwakunchik, chaq nichkani un sabor, dos sabores, cuatro sabores, cinco sabores. Y chay lechona Colombiapas manachik chay lechonadanchik, lechonada ruwakunchik, pero mana ancha mikunchikchu. Pero wakpi riki lechonada chaypi wakpi restaurantekunapi rantikun rikaw lechonada, lechona imaynam kaypi pollo, pollo a la brasa, anchayna rikaw restaurantekunapas rikaw lechonada rantikuq kan. A ver, kay Perú suyupi kanchu lechonada rantikuq? Manami kaw. Kaytaq kan huk iskaycha, raro, pues lechonadataqa ruwakunku kay imapas compromisokunallapi, miraw, yachaqmi. Pero lechona colombiada dice primer lugar, wawqillaykuna pallaykuna, primer lugar. Chaymanta, a ver, mayqinkunataq kachkan mikuykuna. A ver, platos peruanos, ña ninchikña pollito a la brasa y el cevichito. Puesto número 37, mamallay, mama, puesto número 30, 37 piña kachkancha. O sea que pollo a la brasa está en el top 30, o sea, en puesto número 30. Chayñataq hukninqa este cevichito, ¿no? Al puesto número 37, mama. Chayna lugar supinton segundo plato mayqintaq kachkan. Aquí tenemos otro. Pizza a ver, mamallay, mama, comidas italianas, turcas, paykuna yaykusqa. Italiamanta pizza napolitana, pizza kay Perúpi rantikunku, pero napolitana chay pizza Italiapi rantikun, ¿no? Pizzería, pizzería, pues pizza napolitana, chaypa segundo lugar, mama challay, mama. Chayñataq riki, segundo, tercer lugar, chu cuarto lugar, ñachu, a ver, ima mikuychik kayqa kakun el curry tailandés, quinto lugar. Chayñataq chino, chino mikuypas kachkan bian bian noodles, mamallay mama. Puesto número 11, ima mikuy chay kakun mama, riqsiniñachu ñuqa, chay pizzata riqsinchik, porque kay Ayacuchopis kan. Quizás mana pizza napolitanatachu, pero alguna vez una pisis, un pizza mikuchaykuranchikmi. A ver, aquí hay otra comida, turco, turco, ima chay koter, koterme kebabi, ima chayqa en el puesto número 7. Cevichinchiktapas ganarusqaraq chay mikuykunaq wawqillaykuna pallaykuna. Huk mikuypas kachkan, comidita brasileña. Brasileña kachkan, a ver, claro, lechona ya colombiana, chaytaqa nirunchikña, brasileña, tercer lugar. Brasileña está claro, lechona colombiana primer lugar, pizza napolitana segundo lugar, tercer lugar, pichana, picana, picaja, mamallay, imaynatataq kay mikuyta mikunku, imaynatataq rimanku. Kaywanqa no. Pican, picanna, picanna, chaynachika, picanna o picana, no sé, mamay. Imaynach kayta liykullanku, imaynach mikukullanku, miskichu, qatqichu, puchquchu, hayaqchu, imaynach kakun kay mikuy, chaysi tercer lugar, wawqillaykuna, pallaykuna. Chay tercer lugar. Chaynta riki kachkantaq mexicana, mexicana, comidita mexicana, cochinita pibil. Imataq chayqa, tacolla Mexicopiqa famoso taco, pues, no, taco mexicano. Mana chay warmikipa taconchu, mana, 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 eso es taco mexicano mikuymi chay. Cochinita pibil, chaysi ganachkanqa chay tacotaqa. Aquí tenemos cantidad de platos, mamallay, mama, imanchik kay platokunaqa. A ver, ¿qué cosas más tenemos? Renja, mikuy chay kakun. Asado, argentino, asadito de carne, wawqillaykuna, pallaykuna, asadito carne, sexto lugar. Chayñataq kebabi, chaytaq nirunchikña, rawan, ima mikuy chay kakun, mamallay, mama, yachanchikchu, riqsinchikchu. Kok kebabi, anchaytaq leerunchikña, iskay kasqa, turkukuna. El otro es kakertaymi kebabi, huknin kak kebabi, mami, kaqkamallach kay mikuykuna, rikaw. Chaymanta ahí está otro también tips ima mikuy chay kakun ya chaytaqa en vez de miskichinayta astawanchus millakuruni. Porque sutillanraq wawqillaykuna mana rimay atiy kay mikuykunapa. Así que el puesto número 37, pollito a la brasa, chayta riki rimachaykuptiykiqa hasta qalluchaykipas miski pachakunqañam, hasta tuqawchaykipas huñunachakunqañam. Y el puesto número 30, 30 pi kachkanchik, 30 o a ver, a ver. ¿Dónde está el ceviche peruano? Kanchu, cevichinchik ay, chinkaron. Pollito a la brasa está en el número 37. 30 pim kanan ceviche, pero kaypiqa nichkan es escondidinho, mamalla, ima mikuychi chay kakun. A ver, riqsisqanchik mikuy. Cordero asado español, cordero asado. Españapi mikunku chay cordero asadota wawqillaykuna. Ñuqanchikpas asadochataq riqsinchikmi kaypi. Claro, Españakunapa mikuy yanuchakusqankuchik kaypi quedarullan rikaw. Algo que riqsisqanchik mikuy. Cordero asado está en el puesto número, a ver, 21, 21 piña kachkan rikaw. A ver, otro, ramen, ramen, ese es coreano, pues el famoso ramen. El sushi, sushi, chayqa riki kay nakunapi chay chinopa restaurantekunapi kay Huamangapipas chino mikuykuna mirarirunñam, los famosos chifa rikaw, los chifa. Chaypi chay mikuykuna kan rikaw. El kare ima mikuy chaypis kakun. Taiwanais pot, hot pot ima chayqa. Bueno, dejasunña chay mikuykunata wawqillaykuna pallaykuna, más bien en vez de miskipakunanta astawan millakuruni ima mikuykuna kay kakunpas miskichu, qamyachu, puchquchu, imaynalla kakunpas. Bueno, el asadito si está riquito, pues, ¿no? Miskicha rikaw. Bueno, cevichinchik pollo a la brasallanchikwanña quedarusunchik. Bueno, wawqillaykuna pallaykuna kaynata tukupayninman chayaykullanchik kay programallanchik taripuchakusunchik, pasachakusunchik, paqarinkunaña más willakuykunata qhipirikuykus chayaykamuchkasunchik. Ya son 9:03, 9:04 de la noche. Rimarininchik. Rimarininchik. Punchawpa mitakuyninpi. Revista semanal Rimarininchik chayaykamun tukuy willakuykunata apamuspa.